Вай иштта дийцира кхул хьалха ла илаха иллаллахӀ декъалуш хилар шина декъе. Ал-исбату, ан-нафью вал-исбату аьлла. Аьлчи, дуьххьара дӀакъаьста хьо, нафью йо ахь. ДӀакъаьста хьо. ДӀакъаьста хьо массо а делох, дӀакъаьста хьо массо а хьукмах. Юханехь иллаллахӀ олий чӀагӀдо ахь, сацадо ахь. Иза АллахӀ бен воцург аьлла. Аьлчи цхьа а дела вац АллахӀ бен воцург олу ахь. Цхьаллиг цхьа хьукум дац АллахӀан шарӀ бен доцург олу ахь. Иштта и маьӀна ду вай цигахь сацам бира. ШолгӀаниг Ӏеламчу наха билгалбаьхна болу бехкамаш бийца дӀадуьйладелира вай, царах дуьххьалениг ал-Ӏилму хаар ду элира вай. Цунна дуьхьал дерг ал-жахӀлу ду аьлчи ца хаар. Ша хӀума ца хаар аьлча стаг кӀелара волуш вац. ХӀума ца хаар аьлча стаг кӀелара волуш вац. ТӀаккха ца хаар аьлча кӀелара волуш хилча, пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, бахкара цхьаллиг цхьа маьӀна хир дацара. ТӀаккха ца хаьа аьлча кӀелара волуш хилча, тӀаккха ца хаар гӀоли хир дара хуучул а. Цундела хиъча бен стаг кӀелара волуш вац. Хиъча бен стаг кӀелара волуш вац. Масала, суна Делаца накъост ван везий ца хаар, суна Делаца накъост ван мегар доций ца хаар, суна керстанал дан мегаш доций ца хаар, суна зина дан мегаш доций ца хаар, суна хӀума лачкъа мегаш доций ца хаар аьлча, и ца хаар бохучу хӀумано стаг кӀелара воккхуш вац. Ца хааро стаг мухӀли а кхин чу тухуш ву, кхин Ӏазабе хьала ойуш ву. Имам ШафиӀис ма-аллара, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «لا يعذر الجاهل على الجهل», боху цо. Ца хууш верг, цунна бехказло ма яц шена ца хаар тӀехь. «ولا يحل للجاهل أن يسكت على جهله». Иштта мегаш ма дац ца хууш волчунна шена ца хууш хилар ӀатӀар. Аьлча цо хӀун дан деза? Цо Ӏилма лаха деза, цунна хаа деза шен Дела мила ву, цунна хаа деза шен Дела мила ву, цунна Ӏибадат ша муха дан деза, цо де дехкина долу фарзаш муьлш ду, хӀун дича Делаца накъост вар хуьлу и ца вархьама, АллахӀ Дела муха цхьаъ ван веза хьожа и цхьаъ вархьама. Иштта кхидӀа а. И ца хаара пайда балхьара, и ца хаара бехказло ялхьара, тӀаккха вай хьалха ма-аллара, ца хаар дика хир дара. Аьлча ахь хӀара хӀунда ца дира аьлча, суна ца хаара, хӀан, тӀаккха хьо вала ялсамане эр ду. Амма и иштта дац. Иштта ца хаара кӀелара волуш хилча, пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, бахкара цхьа а маьӀна хир дацара, вай хьалха ма-аллара. ХӀунда аьлча пайхамарш хӀун дан бохуш бу? Ца хууш берш, уьш жоьжахате боьлхуш болу дера, царна хаа а хаийтина, уьш декъал а хилийтина, ялсамане бахийтархьама баьхкина бу и пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цундела АллахӀ Дала тӀедуьллуш ду вайна: «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Цигахь дерг омра ду, хаийла хьуна. Хьо ца хиъча, ца волу хьуна. Хаийла хьуна АллахӀ бен кхин цхьаллиг цхьа Дела воций. Хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. Хаийла хьуна АллахӀан бен кхин цхьаллиг цхьа шарӀ доций. Хьакъ долуш шеца хӀума литта, къастада, лелада, йохкар, эцар, паччахь харжар, иштта кхидӀа муьлхха хӀума и хиларха, иза шарӀица бен ма луьттийлахь. فاعلم, хаийла хьуна иза. ХӀунда аьлча хьукум иза АллахӀан хьакъ ду. Кхайкхар, дехар, тӀетовжар иза АллахӀан хьакъ ду. ТӀаккха цуьнан аятан маьӀна хӀун ду аьлча, فاعلم, хьуна хаийла, أنه لا إله إلا هو. Цхьаллиг цхьа Дела воций хьакъ волуш шена Ӏибадат дан иза бен. Цо хӀун гойту аьлча, хьуна хаийла, цхьаллиг цхьаъ хьакъ воцуш шега кхайкха АллахӀ бен. Цхьаллиг цхьаъ хьакъ воций шега деха АллахӀ бен. Цхьаллиг цхьаъ хьакъ воцуш шена тӀетовжа АллахӀ бен. Цхьаллиг цхьаъ хьакъ воцуш шен хьукум лелада АллахӀан бен, шарӀ. И бохург ду иза. Хьуна хаийла АллахӀ бен хьан Дела воций. Хьуна хаийла АллахӀан хьукам бен хьан лело йиш йоций. Иштта маьӀна долчун. Амма нагахь санна хьуна и ца хаьий, ахьа жоьжахати чу воуьйтуш верг хьой ву хьуна. Нагахь санна хьуна цу кепара хьайн Дела ца вевзи хьуна, хьайн Дела мила ву ца хьожий хьо, хьайн Делан сифаташ, хьайн Делан цӀераш, хьайн Дала даийтина долу жайна, хӀун бах те цо? Хьайн Дала даийтина долу Къуръан, хӀун бах те цо? Хьанал дерг, хьарам дерг муха ду те аьлла, хьо ца хьожий? Иза хьан хьайн бехк бу тӀаккха. Аьлча суна ца хаьара аьлча, хьо кӀелара вер вац. Цу кепара вайна элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ваийтина ву АллахӀ Дала. Иза вайна хаийтархьама, вайна хьоьхуш, шен суннатехь. Нагахь санна хӀетте а суна ца хаьа бохуш хьо кӀелара волуш валахь а, иза бакъ дац хьуна. Дала муха боху хьуна аьлча: «يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار». Цу эхарт дийнахь пайда хир ма бац бехказлонна, цара еш йолчу бехказлонна. Аьлча бехказбийларх пайда хир ма бац цу дийнахь, боху Дала, эхарт дийнахь. Цу кепара царна боьха Ӏазап хир ма ду. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, бехказлоно эхарт дийнахь бала пайда бац цунах. Суна ца хиънерий, Со тӀаьхьа ца кхиънийра баха гӀуллакх хир дац. Хьуна тӀаьхьа ду, хьуна тӀедиллина ду АллахӀ Дала хаа. Цундела АллахӀ Дала омра деш бо: «فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك». Хаийла хьуна, АллахӀ бен кхин Дела воций, юха хьайн къиношна гечдар а дехийла ахь. Кхин дӀа шолгӀа бехкам иза бу ал-якъин. Якъин иза доггах тешар, АллахӀ бен кхин Дела ца хилар. Ла илахӀа иллаллахӀан шолгӀа бехкам бу иза ал-якъин. Баккъалла кхин цхьаллиг цхьа Дела ца хилар, и даг чохь тешаш ву хьо. И якъин, цуьнан бух а, цуьнан орам иза даг чохь хуьлуш бу цуьнан. И якъин цуьнан чӀогӀа мел хуьлу аьлча, доггах тешар цуьнан чӀогӀа мел хуьлу, цуьнан ийман чӀогӀа хуьлу. АллахӀ Дала боху сийлахь волчу: «إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا». Баккъалла ийман диллина болу нах уьш муьлш бу хьуна аьлча, баккъалла ийман диллинарш бу уьш шайн Делах, аьлча АллахӀах, иштта цуьнан пайхамарах а юха бух ца бовлу уьш. Букъ ца туху цара. Цара букъ хӀунда ца туху аьлча, дера ца туху, уьш шаьш ийман диллина волу АллахӀах доггах тешаш бу уьш. Цхьа а шеко яц церан цуьнах. Цу кепара масалш даладо Къуръан чохь кхечанхьа. Масала, ФирӀавн волчу хенахь, 60 000 бозбанчанхочо ийман диллира Муса пайхамарах, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха ФирӀавнас боху: «آمنتم قبل أن آذن لكم». Ша пурба далле ийман диллина аша, боху цо. ТӀаккха боху цо царна кхерам тохуш: «لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين». Ша шун куьйгаш, когаш дохур ма ду, юханехь богӀамаш тӀе хьала а деттар ма ду. Куьйгаш, когаш дохур ду, юханехь богӀамаш тӀе хьала а деттар ду шу, нагахь санна шу дух ца довлахь шаьш диллина долчу ийманах, боху цо. ТӀаккха вукхара хӀун боху? Кхера а белла бух бовлу уьш, цхьаллиг цхьаъ царах вух ца ваьлла. Цу 60 000-х цхьаллиг цхьаъ вух ца ваьлла ийманах. Цара хӀун аьлла? «قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون». Цхьаллиг цхьа хӀумма доцург ду хӀинца ахь дуьйцург, боху цара. Шаьш кхоьруш дац хьох. Шаьш шайн Дела волчу дӀадоьлхуш ду, аьлла цара. Цу кепара шайн ийманах бух а ца бовлуш, шайн куьйгаш, когаш дохуьйтуш, шаьш хьаладеттийтина цара богӀамаш тӀе. Цу ФирӀавнас цхьаллиг цхьаннах къа ца хеташ, уьш ша берриге байа а байина. Цхьаллиг цхьаъ царах вух а ца ваьлла. Уьш бух ца бовлар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, цара диллина долу ийман, цара аьлла долу ла илахӀа иллаллахӀ, иза доггах хилла церан даг чохь шеко йоцуш. И ду кхузахь лууш дерг. Цу кепара и ла илахӀа иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа шеко хила езаш яц хьан. Нагахь санна хьан шеко ялахь, иза мунапикъалла ду. ТӀаккха и мунапикъ нах а вай хьалха ма-аллара уггар лахарчу тӀегӀан тӀехь хир болуш бу жоьжахатан. Маттаца ла илахӀа иллаллахӀ аларх цуьнах бала пайда бац. Маттаца ла илахӀа иллаллахӀ аларх цуьнах бала пайда бац, и аьлла долу ла илахӀа иллаллахӀ цуьнан бух доггах тешаш даг чохь дацахь. Даг чохь шеко йоцуш хила дезаш ду и. Ла илахӀа иллаллахӀ бохург хӀун ду, вай хьалха дийцира, иза АллахӀ бен кхин Дела вац хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. АллахӀ бен кхин Дела вац хьакъ волуш шега деха. АллахӀ бен кхин Дела вац хьакъ воцуш шена тӀетовжа. АллахӀ бен кхин Дела вац хьакъ волуш шен хьукам леладан бохург ду иза. Амма даг чохь шеко ялахь, цо АллахӀ воцчун кхечуьнга кхойкху, доьху, кхоьру. «فاستخف قومه فأطاعوه», боху масала. Цо шен къам кхерадира, и къам цуьнах кхера а делира, хӀунда аьлча и къам долу дела вон къам боху Дала. И бахьана долуш оцу ФирӀавнах цхьаберш кхера а белла, цуьнан къам ду дуьйцуш дерг цигахь. Уьш цунна тӀаьхьахӀиттира, и бахьана долуш уьш ша берриге а цуьнца жоьжахате бахара. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, маттаца ла илахӀа иллаллахӀ аларх пайда бац даг чохь шеко ялахь. Цундела даг чохь ал-якъин хила еза аьлча доггах. Цхьа а шеко йоцуш тешаш хила везаш ву АллахӀ бен кхин Дела воцуш. Ву аьлла, хьакъ волуш шена Ӏибадат дан. Нагахь санна хьо иштта валахь, тӀаккха хьан даг чохь шеко ца волу, тӀаккха хӀуъа тӀе Ӏоттаьлча хьо вух ца волу. Цундела кхидӀа боху АллахӀ Дала: «ثم لم يرتابوا», бух ца бовлу уьш шаьш диллина долчу ийманах. ХӀунда ца бовлу уьш бух? ТӀаккха царна тӀе Ӏиттало халонаш. Дала кхечанхьа ма-аллара, сурату Ӏанкабут чохь: «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون». Моьттий нахана шаьш шайн Дала Ӏадбуьтур бу, шаьш ийман диллина ду аьллачул тӀаьхьа зе ца зуьйш. Ша зийра хьалха дӀабаханаш, боху кхидӀа Дала цу аяташкахь. Шена цигахь гучубевлира баккъалла ийман диллинарш, иштта гучубевлира хилпало еш, баккъалла ийман ца диллинарш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ахь ийман диллинчул тӀаьхьа Дала хьо зуьйр ву боху, хьуна хьой гучувоккхуш, нахана гучувоккхуш, мел доггах диллина ду ахь ийман, мел цӀена диллина ду ахь ийман, мел тешаш диллина ду ахь ийман аьлла. Цу кепара хьуна тӀе хало йоуьйтур ю цо, АллахӀ Дала. Мацалла, шело, хьагал, цамгар, тӀом. Хьо чекхволу ца волу хьожуш, ахь баркалла олу ца олу хьожуш, ахь собар до ца до хьожуш. Нагахь санна ахь и ла илаха иллаллахӀ доггах аьлла далахьа, хьо Делан дуьхьа чекхвер ву, ахь Делан дуьхьа сатуур ду. И ла илаха иллаллахӀ бахьана долуш, цуьнан дуьхьа ахь сатуур ду, и меттахь гучудер ду ахь диллина долу ийман. Цу кепара цу ла илаха иллаллахӀан букъ ца туху ахь. И бохург ду меттахь АллахӀ Дала боху: «ثم لم يرتابوا», юха цара букъ ца туху. Цул совнаха цара хӀун до? «وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله». Юха цара къа хьоьгу шайн даьхнашца а, шайн догӀмашца а АллахӀан некъахь. Хьажал, хӀокху меттахь хӀун гойту хьуна аьлча, ла илаха иллаллахӀ олий, Мухьаммадун расулуллахӀ олий, ва ма везар АллахӀ цхьаъ во, юха цуьнан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ва ма везар къобал во, я чекхбовлуш, букъ ца туху цара. Юха АллахӀ Дала боху кхидӀа: шаьш и ийманна доггах диллина хилар бахьана долуша, шайна уггар доггах дукха дезаш долу ши хӀума дӀало цара шен дуьхьа. И хӀун ду? «أموالهم», шайн даьхни дӀало цара шен дуьхьа, боху АллахӀ Дала. «وأنفسهم», иштта шайн догӀмаш а. Аьлча шаьш доггах ийман диллина хиларх терра, цу ийман диллина болчу наха кхоъ ца до шайна уггар дукха дезаш дерг. Уггар дукха дезаш долу даьхни кхоъ ца до цара цу АллахӀ Дална, уггар дукха дезаш долу шайн синош, шайн догӀмаш кхоъ ца до цу АллахӀ Дална, цу ийман диллина болчу наха. Амма ийман диллина доггах воцург, иза дӀасасетта, иза шекончаш хуьлу, цо шена тӀе хало ма-хӀоттаеллина бахьанаш лоьху, цу ийманах вухавала, я цу халонах дӀавада, хьарам-хьанал ца къестош, мегаш ду, дац а ца хьожуш, цо и дӀавоьду, ийман Ӏадда а дуьту, охьа а дуьллу. Юха шена цхьа атто тӀе ма йиъна, юха схьаоьцу цо. Амма ийман хоийла, и цхьа охьа дуьллуш схьаоьцуш хӀума йоций. Иштта ловш волу стаг АллахӀ Дала дӀатотту. Иштта ловш волу стаг. Цундела боху АллахӀ Дала: «ولم يصروا على ما فعلوا». Юха-юха ца до цара шаьш и деш долу къинош. ХӀунда аьлча шекон чохь ца хуьлу иза. АллахӀах кхоьру иза кхера ма везара. ХӀунда аьлча доггах диллина ду цо ийман. ТӀаккха боху Дала: «أولئك هم الصادقون». Уьш бу уьш баккъалла а доггах ла илаха иллаллахӀ аьлла, доггах АллахӀах тешнарш. «يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة», боху Дала кхечанхьа. И ла илаха иллаллахӀ доггах аьлла болу нах, уьш цу тӀехь чекхбоху ша дуьнен чохь а, эхартахь а, боху Дала. Дуьнен чохь и ла илаха иллаллахӀ доггах аьлла болу нах, шайн даг чохь цхьаьллиг цхьа шеко йоцуш болу, уьш ша гӀарчӀ олу чекхбоху ша, царна гӀо до ша, боху Дала. Шайна тӀе хӀуъа хало йиъчи а, мацалла, хьагал, шело, Делан некъа тӀехь къахьега дезаш хилахь, я шайн даьхни Делан дуьхьа дӀадала дезаш делахь, я шайн догӀмаш, я шайн синош Делан дуьхьа дӀадала дезаш делахь, цара бӀаьрнагӀар а ца тухуш, «ولا يخافون لومة لائم», халонах кхера а ца кхоьруш, цара шаьш аьлла долу ла илаха иллаллахӀан дуьхьа дӀало шайн догӀмаш, дӀало шайн синош, дӀало шайн даьхнаш, боху цара. Цхьаьллиг цхьа хӀума кхоъ ца до цара АллахӀан дуьхьа. И ду иза доггаха АллахӀах тешаш хилар, ла илаха иллаллахӀ алар. Цхьа маттаца аьлча тоьуш дац вай хьалха ма-аллара. Тафсирехь ма-аллара: «لم يدخل في قلوبهم شيء من الريب». Даг чу цхьаьллиг цхьа шеко ца йоьду церан. Аьлча ла илаха иллаллахӀ аьлла цара ала ма-деззара, амма юха даг чохь цхьаьллиг цхьа шеко яц церан. Цу кепара ду и ла илаха иллаллахӀан иштта доккха маьӀна. Иштта Асхьабул Ухдуд буьйцу АллахӀ Дала сурат Буруж чохь, Сахьихь Муслим хьадисехь. Цу наха ийман диллира, боху Дала. Цу наха ийман диллира, юха ийман диллинарг вуха ца волург ша верг хӀаллаквийр ву аьлла церан паччахьо аьллера. Амма цхьаьллиг цхьа вуха ца волуш цо цӀе латийна, хьо вуха волий ца волу, цо иштта цӀерг кхиссара. Хьо вуха волий ца волу олуш хӀора цӀерг кхоьссира. Цхьаьллиг цхьаъ цигахь вуха а ца велира. Цу кепара шаьш ла илаха иллаллахӀ аьлла долу, иза доггах аьлла дара цара, цхьаьллиг цхьаъ царах вуха а ца велира. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, доггах ла илаха иллаллахӀ аьллачул тӀаьхьа цӀа далахь цунна тӀе хало йогӀу, шозлагӀа далахь цунна тӀейиъна йолу хало, цу тӀехь и чекхволу. ХӀунда? И АллахӀал дуьхьа цхьаьллиг цхьа хӀума ца деза цунна. Дуьне цхьаьллиг цхьа хӀума ца деза цунна. АллахӀал лакха цхьаьллиг цхьа хӀума ца лору цо. Я АллахӀ санна тӀегӀан тӀехь цхьаьллиг цхьа хӀума ца лору цо. Аьлча АллахӀца цхьаьллиг цхьа хӀума ца дусу цо. Ла илаха иллаллахӀ цо доггах аьлла, и ла илаха иллаллахӀ шен дохош долу муьлхха хӀума цуьнах дӀахеда иза. Дуьне и далахь, дуьне дӀатосто и ла илаха иллаллахӀ лардо цо. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь и ла илаха иллаллахӀ ду хир долуш дерг, кхидӀа долуш ша долу хӀума дӀадер долуш ду. АллахӀ Дала ма-аллара: «كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام». Ша долу хӀума дӀадер долуш ду, юьсунерг АллахӀан сийлахь юьхь ю. Аьлча дуьсунерг ла илаха иллаллахӀ ду, кхидӀа долу хӀума ша дерриге духур долуш ду. Цундела ду иза хьадисехь диъна, стаг вогӀур волуш ву эхарт дийнахь, цуьнан Ӏамалш узучу хенахь, терзан тӀехь инзаре дукха боьха, вон Ӏамалш хир ю цуьнан, и тептарш дукха хьаладоьттина хир ду эцу кеда тӀехь, стигала хьалакхаччалц бӀаьро ма ло, яккхий чӀогӀа вон Ӏамалш хир ю цуьнан. Эцу стагана моьттур ду ша хӀаллакьхилла дӀаваьлла аьлла. Амма юханехь кхин цхьа, хӀокхуьнан цхьа а дика дарий аьлча, цхьа дика-м ду кхуьнан эр ду. Хьан да и дика аьлла, цхьа кехат хьадогӀур ду, и кехат вукху кеда тӀе дилча терзанна, и кехат дукха деза хилар бахьана долуша, эцу кеда тӀехь долу и къинош, и тептарш уьш ша дерриге дӀасакхуьссур ду, цхьа хӀума дуьсур дац цигахь. ДӀахьаьжча и хӀун хир ду боху, иза эцу стага доггах аьлла долу ла илаха иллаллахӀ хир ду боху. АллахӀ Делаца цу кепара цхьа а керстанал дина а воцуш, цхьаьллиг цхьа ширк дина а воцуш, вуьшта къинош дукха хиларх цуьнан. И къинош цуьнан дукха хиларх, и ла илаха иллаллахӀ цо доггах аьлла хилар бахьана долуша, иза декъала хилла ялсамане гӀур ву боху. Оццул чӀогӀа доккха маьӀна ду цу ла илаха иллаллахӀан. Цундела цо хӀун гойту аьлча, муьлхха цхьа хӀума далахь хьуна тӀеӀотталуша, ахь ла илаха иллаллахӀ дохадо я ца до аьлла. Хьарам дерг хьанал ахь къасто ца до аьлла. Даиман ла илаха иллаллахӀ хьалхадаккха. Даиман АллахӀан хьакъ хьалхадаккха. ХӀунда аьлча ла илаха иллаллахӀ цхьана агӀор ду хьуна, дуьне вукху агӀор ду хьуна. И муьлхха хӀума далахь, дуьне цхьана агӀор хьан карара дӀадолуш далахь, ла илаха иллаллахӀ ахь доха ца дича, и дуьне карара дӀадалийта ахь хьайя, ла илаха иллаллахӀ ларде. ХӀунда аьлча дуьне иштта а ду духур долуш, амма ла илаха иллаллахӀ даиман дуьсур долуш ду. Эхарт дийнахь стаг кӀелхьарваьнна верг иза ла илаха иллаллахӀ ду. Аьлча ахь ва ма веззара Дела цхьаъ вар. И ду хьо бахьана хин дерг, хьо кӀелхьарваьнна верг эхарт дийнахь. Цундела керста стаг валор волуш ву эхарт дийнахь. Цуьнга эр ду АллахӀ Дала: дуьне ша дерриге карахь хилча, дуьнен чохь мел долу хӀума хьан карахь хилча, и схьалур дарий ахьа хӀинца хьой жоьжахатин Ӏазабах кӀелхьарваккха? Цо эр ду: лур дара, сан Дела, аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду цуьнга: ша хьоьгара кхин кӀеззиг ма дехнера, ша хьоьга ла илаха иллаллахӀ ала ма аьллера, амма ахьа ца элира, хьо дуьхьал велира. ДӀавига иза жоьжахати чу, аьлла, АллахӀ Дала жоьжахати чу кхуссур ву. Цу кепара ла илаха иллаллахӀан вай ши бехкам бийци, Дала мукъ лахь, кхидӀа берш хьабуьйцур бу, дуьххьарлерниг иза ал-Ӏилм ду, ла илаха иллаллахӀ довзар, аьлча хьайн Дела вовзар, Цуьнан сифаташ довзар, Цуьнан цӀераш йовзар. Эцу кепара АллахӀ Дала боху: «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم». ДӀахаийта царна, ша къинхетаме вуй, къинхетам беш вуй, гечдеш вуй. Иштта дӀахаийта царна шен Ӏазаб, Ӏазаб чӀогӀа дуй. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀан ши агӀо ю, къинхетаме ву иза, ла илаха иллаллахӀ аьллачун. Ӏазабе ву иза и ца аьллачун. И шен Дела вовза веза, хаийла, ца хааро стаг кӀелхьар ца ваккхи. Хаийла, цу кепара ширк динчунна я керстанал динчунна цхьаьллиг цхьа Ӏузур йоци, цхьаьллиг цхьа бехказло йоци. Цундела шена бехказло ца лоьхуша, ва ма везара АллахӀ цхьаъ ве. Ширк динчунна, керстанал динчунна цхьаьллиг цхьа Ӏузур яц, цхьаьллиг цхьа бехказло яц. Хаа деза цунна шен Дела мила ву. Довза деза цо. Таханлерчу дийнахь санна атта цӀа хиллий те аьлла атта ду. Ла илаха иллаллахӀ довза хала дац, амма суна ца хаьара аьлча кӀелхьарвер вац. Ӏузар цӀаьллиг цӀа хилла яц, цӀаьллиг цӀа хилла яц, цӀаьллиг цӀа хилла яц. Бехказло хилла яц. Бехказло хуьлуш елхьара, цӀаьллиг цӀа пайхамар виъна хир вацара, бехказло хуьлуш хиллехьара, я жайнаш даьхкина хир дацара. Эцу кепара и ла илаха иллаллахӀ ала дезаш ду доггах, цхьаьллиг цхьа шеко йоцуш, мискъала зарраталла. «إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله», баккъалла ийман диллина болу нах, уьш бан ма бу ийман диллинарш АллахӀах а, иштта Цуьнан пайхамарах а бохург, тафсирехь боху, «يعني إيمانا صحيحا خالصا», аьлча цара ийман диллина баккъал долу ийманна доггах а долуш долу. Цхьаьллиг цхьа шеко йоцуш йолу шайн даг чохь. Маттаца ийман диллина цара, даг чохь шеко яц церан, дегӀаца Ӏамал йо цара. Уьш бу уьш баккъалла ла илаха иллаллахӀ аьлларш, юха цу тӀехьа чекхбовлуш. Юха и шаьш аьлла долу ла илаха иллаллахӀ доггах хиларх терра, Цу ла илахӀа иллаллахӀан оьшуш долу даьхни дӀало цара, догӀмаш дӀало цара, синош дӀало цара, цхьаллиг цхьа хӀума кхоа а ца до цара. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. Иштта АллахӀ Дала хьан вуьйцуш ма ву вайна ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо муха боху: «رب لا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم». ХӀай шен Дела, ахь эхарт дийнахь ша сийсаз ма велахь, боху цо. И эхарт де дан ма ду шена гӀо дийр доцуш долу де, я даьхнис а, я доьзало а. Нагахь санна ша вацахь цӀена дог дохьуш веана. Аьлча ла илахӀа иллаллахӀ даг чохь долуша, цхьаллиг цхьа шеко йоцуша виъна волу стаг вуй. Ширка, керстаналла, мунапикъалла цхьаллиг цхьа хӀума а доцуш, цӀенна ийман шен даг чохь долуш волу стаг вуй, иза бен кӀелхьарвер воцуш волу де ду хьуна иза, цу дийнахь ша юьхьӀаьржа ма хӀоттавелахь, ша сийсаз ма велахь, боху ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Деле доӀа деш. Иштта кхечанхьа боху Дала и хьастош: «واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا». Хьахаве ахьа шен пайхамар ИбрахӀим, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, Ӏалайхиссалам, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъала иза вара хьуна бакълуьйш волу пайхамар. АллахӀ Дала цигахь билгалдаьккхина бакълуьйш хилар. И бакълуьйш хилар стенна тӀехь ду? Масала, ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала элира, вайна массарна а девзаш ду и дийцар, кӀантана урс хьакха аьлла. ХӀинца ахь цхьана агӀор ойла йийр ю, кӀантана урс муха хьокхур ду аьлла. Амма цо и хаттарш АллахӀе ца делира. Дала шега кӀантана урс хьакха баьхча, кӀантана урс хьакха кечвеллера иза. Амма АллахӀ Дала Жабраил-малика даийтина, Ӏалайхиссалам, уьстагӀ бохьуш, кӀант кӀелхьарвелира. Амма цигахь лууш дерг хӀун ду? Шен Дала де бохург дора цо шен хьекъал тӀехь кхуьуш дацахь а. Шен Дала бохург деш вара иза хьекъал тӀехь кхуьуш дацахь а. Амма хьекъал адамийн тӀехь кхуьур дац, кӀантана урс муха хьокхур ду аьлла. Хьан хьекъал тӀехь кхуьур долуш хӀума дац и. Амма Дала де бахьа цо и хӀума до. Хьо кхеташ валахь а вацахь, и ду иза доггах ийман диллина хилар кхузахь лууш дерг. Цундела дуьйцуш ду и дийцар, АллахӀ Дала цу кепара зийна иза. Иштта АллахӀ Дала кхидӀа болу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, зийна, мел доггах ийман до хьожуш, шена хуушехь а церан доггах цӀена дуй, вайна тӀехь догӀуш долу масал гайтархьама. Цундела АллахӀ Дала иштта кхечанхьа боху: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». Мила валахь а АллахӀна а, юха цуьнан пайхамарна а муьтӀахь верг, уьш хир болуш бу шуна уьш, шаьш цхьаьний а. АллахӀ Дала шайн ниӀмат делларш бу уьш, уьш хир болуш бу пайхамаршца а, иштта бакълуьйш болчаьрца а, иштта шахӀидашца а, иштта дика Ӏамал еш болчаьрца а. Кху аятехь АллахӀ Дала хьахийна баккъалла доггах ийман диллинарш аьлла. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, цундела вайн массарна а хаийла, цкъа делахь ла илахӀа иллаллахӀ ала дезаш хилар, амма цуьнан шен бехкамашций аьлча бен иза стаг кӀелхьарволуш вац, тӀаккха бен дуьзна а дац. Дуьххьарлерниг цунна хаа дезаш ду, ша ла илахӀа иллаллахӀ олучу хенахь стенах дӀакъаьсташ ву, ша дӀакъаьсташ ву тӀагӀутах. ТӀагӀут иза вай хьалха ма-дийццара иблис ду, иштта кхидӀа болу. Керстанийн паччахьой бу, керстанийн хьукмаш ду цара юкъадаьхна долу. Цу массо а тӀагӀутах дӀахеда иза. Нийсса цхьана АллахӀана тӀевоьду иза, и цхьаъ во цо, цуьнан хьукам бен къобал ца до цо. И цхьа агӀо бу, цуьнан бехкамаш ал-Ӏилм ду, хууш хила дезара хьуна, вевзаш хила веза хьуна хьайн Дела. Цуьнан хьакъ девзаш хила деза хьуна. Эцу кепара и ла илахӀа иллаллахӀ доггах хила дезахь, цхьа а шеко йоцуш, муьлхха хӀума ла илахӀа иллаллахӀан дуьхьал долу, и хӀума дӀатоттахь. Хьайна мел дезахь, хьайна мел дика хетахь, хьайна мел хала далахь, хьайна мел дӀакъаста ца лаахь, тӀаккхий бен и ла илахӀа иллаллахӀ дуьсуш хуьлуш дац. Дала мукъ лахь, кхидӀа хьабуьйцур бу вай кхоалгӀа бехкам юххул. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.